Pini nelitum APHLC Bokajan LAC Jupri Hall pen nelitum ladak Bokajan constituency along nelitum induction program kengponlo. Lapen ke mesen met pensi chunponlo. Lapen ke dak a youth wing atum sitame alanglitum sitame LA along nangklemji aphan si alangtum ta kadokave chingvai sar aphan si la chetong sar aphan si alangtum nangchetoidunlo. Lapen nelitum ning aronglo, lapen alangtum aphan ning arong pensi nelitum kengponlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat lapen ke Bokajan LAC arat atum aphan isi pachini kangtung lahenlo. Non thu kevangji a MLA along ilitum a vote patterns lang sinang. Kopi pusi neli vote patterns lang sinang pu abang ke ilitum ladak BJP, Congress lapen APHLC angbong. Labangso vote patterns pen langdam lote ilitum chinipo Karbi, Karbak aso atum. Ilitum inglong akhei atum ilitum chinipo. Kopi pulo ma pune jongsi ladak Bokajan LA along non thu BJP along a vote kedam abangsi akela ke-ong munak pulote itum chini ta tamelo je ladak abang ke kebe keche akhei atum ke ilitum APHLC aphan nangphere pensi BJP along a vote alangtum chipi-etlo pu ilitum pangthek melo. Lapen ke ako ilitum kapangthek dam nangji abang ke lahenlo, number 2 abang ke je bang akhei atum ko-an akachingri do ma ladak ta ilitum thekdam longdakpo, number 2 pu abang ke. Lasi non thu ilitum pupu je ladak ke ilitum Bokajan along ke amuk amuk akhei si ong apot ilitum kaiketa ning isi pabi pensi ilitum klemklem. Kopi pulo langdamlo pute tribal a vote si ilitum ladak ke-ong. Lasi non thu ladak Bokajan LAC along MLA kilik nangle dokdoklo, ma moning nanglepo, apotsi laso vote patterns le ilitum lang ke chinipo. Laso vote patterns le ilitum langdamlo pute jongsi Congress along langbat chet pute labang ke kopine ilitum ladak kematha dam nangji dothilangde ladak BJP aphan. Lapen jongsi APHLC ma kai ateng amang si ilitum longdunbom pulote labang ilitum matha nangpo, je labang ke bangso akhei atum abang ke kebe keche atum abang ke epengvet lapen ingklengvet si kedo angthek ilitum thekpon longpo. Lasi kevangji lang MLA ahut abang vote patterns ilitum lang pame kasna neli puji abang ke. Karbi Anglong arat atum aphan lapen ke Bokajan LA arat atum aphan la homosti throk arat aphan neli kachiningri lapen kepachini lahenlo. Ilitum kaiketa ilitum puver titi ladak un-e bo pusi pupu. Ke-un-e henlo kaningje henlo ilitum angbong ning kachepapilo. Ilitum angbong ning isipet kave ajoine si ilitum kaiketa ilitum election abang kerem dundun APHLC atum. Lasi ladak itum langdamlo ke tribal a vote si ilitum ke-ong. Laso tribal a vote ilitum ning isipet do thek ma do ke titi ma ke kevangji lang arni ilitum theklongpo. Lasi kadokave aphan sitame keklem rap pen ako bi rap aphan nangji aphan anta meni le pachini le peno. Ning isipet pen le ilitum do nang kachesong pu ke kachesong pu tangte le apot kejoi ke kalilo. Keduk kelak, kangchir kelak it sitame ilitum chethekpon longpo ladak ke. Labangso kachechak un alongsi ilitum a-success, ilitum akachingthur abang ke ilitum chethekdam longpo. Si kejoi ketong itum Bharat adet ta swadhin kelong kali. Ningkan 200 ne kaita pulo. Ningkan 200 aphi si itum det kangthim kelong. Lapuson thaksi kejoi ketong kelong kali hala det ta. Lapuson thaksi itum Karbi Anglong ta ilitum jongsi APHLC pehai nangji pulote joike mat itum denglok itum un-e longle. Si kachesong ke kejoike kali. Si Karbi Anglong arat aphan neli la homosti ko arat throk lapen LA pho arat atum aphan neli pachini pu henlo. Kevangji lang arni ilitum ning isipet mane do nang, pini ning isipet mane do thip nang, itum akemang chun beji. Lahenlo. Apot si.